E hecho ku tambe último nos por a skucha ku ta bai kambia òf a kambia kaba e HFO ku ta kumpra di efo ta hungando un ròl ku e makinaria di web ku kisas esaki no ta tumando ei òf no ta esun kisas di mihó kalidat pa e aparatura e moderno ku web ta usa. Mi no sa si esei kon kon e situashon ei ta, lokual si mi por bisa i mi por sigurá ta kada gota di HFO ku nos ta usa ta wòrdu getèst debidamente promé ku e bai den e motornan òf kualke ekipo ku ta usa heavy fuel oil. No tin lòs di tur esaki ningun mankament ku lokual ta ekiponan ku web a kumpra. Nos ta skucha poko tempu pasá ku si e invershonnan ku a hasi na e aparatonan nobo, Recep 4 entre otro, tabata esunnan adekuado òf mihó òf ku kisas por a opta pa hasi algu otro. Mi no sa si por bisa ku ta debí na e makinaria nobo, pasobra manera mi a bisa awor, bo tin diferente kousa kada biaha ku tin interupshon. Mi por bisa ku tur e kinderziektenan grandi ku ta tin aña pasá ku e proyekto di Recep 4, eseinan a pasa i nos ta asina leu di hasi un final takeover ceremony otro siman pa finalisá e proyekto. Pero den un produkshon semper bo tin chèns ku algu ta bai malu. Ya? Semper por tin fayo den kualke industria, kualke fábrika. Ta nos deber pa keda check esei i zorg pa kosnan ku sosodé no sosodé trobe. I esei nos ta hasi 24/7 e no ta kaba nunka.